ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и шайна хаа а хууш, и ширк дуй, и дӀа ца олуш болу нах, Дала хӀаллакбийр болуш, Дала сий дойур долуш ма ду эцу Ӏеламчу нехан, и бакъдерг хууш а дӀа ца олуш болу. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала юьрт хӀаллакъе дахийтинчу хенахь маликаш цхьана хьех чохь а, цхьа стаг хилла, Ӏелам стаг, Ӏибадат деш. Юха хьаладаьхкина уьш, я АллахӀ, цхьаъ ву-кх цигахь Ӏибадат деш аьлла. Дала аьлла, цунна тӀера дӀадоладе. Эцу Ӏелам стагана тӀера дӀадоладе и юьрт охьаата. Шен дуьхьа цкъа а оьгӀаз ца вахара аьлла. Аьлча ахь и Ӏибадат хьайна дарх тоьуш дац и. Нахана дӀакховдо деза ахь иза. Нахана дӀадийца деза ахь иза. И нахана и тавхьид дӀадийцар иза АллахӀ Дала вайна баийтина некъ бу иза. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а пайхамарийн некъ бу иза. Хьо нагахь санна и дӀадуьйцуш валахь, хьо эхарт дийнахь пайхамаршций, цаьрца хьалагӀоттур ву хьо. Суна шу гина доццушехь, шух цхьаллиг цхьаъ ца гина суна, амма шу гина доццушехь, аша дийцина долу и тавхьид дӀадийцира ас аьлла, майра ойхьуссана юкъе дӀахӀотта йиш йолуш хир ву хьо. АллахӀ Дала хьан и шен дуьхьа хиллехь, наха хьан и тӀелаьцнехь а, ца лаьцнехь а, царна юххе дӀахӀоттор ву хьо. Сийлахь хир ву хьо царна юккъехь. ХӀоранна хьо вевзаш волуш, хьуна уьш бевзаш болуш. ХӀоранна хьо дукха а везаш, хьуна уьш дукха а безаш. Дала цундела сурат Фуссилат чохь муха боху: «ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين». Мила ву шел хаза къамел долуш, боху Дала, шега кхойкхуш волчул а, ша аьлла а волуш, ша бусалба нахах цхьаъ ву. Аьлча и АллахӀ Дела цхьаъ варе кхойкхуш волу стаг вуй, цул а хаза къамел долуш цхьа а вац, боху Дала. Цундела хуучара дӀа а кхайкхаде, ца хезчара дӀа а довзийта, дӀа а хаийта. И АллахӀ цхьаъ варан чу догӀуш хилара, и нахегахь долу лазар дӀадаккхар. Иза ду АллахӀ Дела воцчуьнга дехар, кхайкхар, тӀетовжар. Дикачу нахе, авлияашка, я пайхамаршка, я маликашка кхайкхар. Дехар, кхайкхар, тӀетовжар, хьукум леладар, шадерриге хуьлийла церан АллахӀаца, АллахӀе, АллахӀегара.